nangkarju thu alam abang mepik alam lo. Nelitum ahok labang arjudun long, jongje ta un-e, jak non political along klembom atum. Laso reform amen pen rong arlo damsi arong tin penang an arong damlo latum. Isi epak a-reform pen 1000 pinangji pulosi alangtum. Lapen penang an atum ke pita pidunlo. Seta ahokpet labangso reform alam jongsi itum chethan damlo pulote kedamtang July achiklo tarik 7 arni, hap, Diphu, Abilangkung labangso auditorium hall alongsi Karbi Anglong Autonomous Council abitung lapen Council Secretary atum dolo lapen Rong Asar Amei atum aphan nanghanglo lapen halak, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphanta hang lapen sorkari gaonbura atum aphanta hang, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen, halasi haladak kapin kapedak kapangdak pon ateng pulote, CEM pen kapangdak pon ateng pulote labangso longle apatta ke akejoi pensi ronji, akejoi pensi, klem pinangji pusi halaso arni, kapangdaklo lapen laso arni ke, Karbi Anglong along la circle, phli kedo labangso, ARO atum aphanta hangthailo lapen Revenue Secretary ta dolo, halaso arni masi, CEM nangpangdak pamelo. Seta non koposon kopi keklemlo ne labang chinidetlo, penang an along kaprek kaprek a-constituency alam abang chini un-e, seta mendak kopi along ajahak atum keklem labang ke, nelitum, arat amatsi ajahak atum nangthanlo, nelitum labangso form fill up e ako, alanglitum abang klem abang ke inut pen, la reform amen pen 1000 abang ke hang-etlo. Lasi labangso aphuthak abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council, CEM sitame arjulongle arjulongle abang chinidetlo. Seta alangli kipu ateng pen pulote non abang la, ajahak, muluk atum, ajahak abangphu atum keklem abang ke kechokche angdeng si nanglelo. Athe keduk kelak arat ke-ongdung ilitum Karbi akhei atum abang ke, labangso tangka kave ajoine pensi kedamtang apor tame patta abang ke avedetlo. Lasi non labangso akejoi Purthimi Akemang pu isi a-scheme, CEM pensi pangdaklo, laso a-scheme amen pen ke lake, patta kipi ke akejoi pensi piji tangdet aphi abang le non ako inut pen 1000 kehang abang ke lake madu le hang pu sitame lake akechokche alongsi dolo. Lasi jongsi alanglitum kehangtang do pulote, hala abangphu atum aphan kachevoidetsi kemelo. Si ko-an cholo. Tangte, aphrangsi, labangso channel kelang arat atum aphan an nelitum Kopili Karbi Rong Asar Amei ahin pen ning kangsam kardom pajirlo. Kardom. Lasi neli men ke Lokheswar Kathar, neli Karbi Rong Asar Amei, Kopili Havar Amei along kongchunbang. Pini nelitum, labangso pherangke amei kangni alamthe abang ke oilo. Non, Karbi Anglong Autonomous Council pen longle reform jovoi athak si nelitum, kipudunji pusi pini labangso amei kehang. Lasi nelitum athe abang pa-ong-e la athe ni kethom pensi nelitum, pherangke amei abang kephachot, lasi kechengsi abang ke lalo, non a-reform jokvoi along, arong tin pen a-reform kejok along tame Karbi Rong Asar atum NOC ave pulote, reform abang ke joklongledet nangji. Athe rong along komatsi ko-an alongle doma, lapen adui ahoi komat loma, rong asar atumsi chinichot. Lapen anut kaprek atum abang ke labangso adui ahoi abang ke nangchinidunde. Lapen labangso alongle ahok ma chobai ma ke lake rong asar atumsi lake kachini pame. Lasi laso aphuthak si nelitum abang lalo, la, Karbi Rong Asar atum NOC ave pulote reform abang ke joklongle lapen, la reform ave an abang ke, atau NOC ave an abang ke circle office pen sitame reject nangkokji. Lapen la rong asar atum kejokdam an a-reform abang ke, athe ladak abang ke NOC kedotanglo. La rong asar atum NOC kipiduntanglo, amethang methang arong komatsi ko-an alongle doma kavema labangke arong asar atum chechini pame pensi klemnon pu rong asar atum ahukum do pensi labangso NOC ta pidunlo apot, lasi labangso rong asar atum pen kejokdam abiform an abangke circle office pen sitame reject longlelo. Lalo, lasi nelitum la non la ingnidet pen aphi ke nelitum circle office along sitame nelitum la non kedotang an abiform abangke nelitum mondol arideng sitame kahodai dampo, lasi la kahodai damtang abiform an abangke labangke alanglitum pen sitame reject abang avedet nangji. Athe nelitum lang pame, tarlip pame pensi nelitum arat adon ko-an ma do abangphu komat ma nelitum chini pame pensi nelitum labangso abiform abangke fill up lo apot, lapen nelitum Toroni aphan hang pensi labangso abiform ta kapa fill up lo, adui ahoi tokdun pame pensi fill up lo apot, labangso abiform abangke nangdengdun pame nangpo, lapen reject jedet nangpo. Lapen laso pen aphi nelitum ako Karbi Anglong Autonomous Council a CEM along sitame nelitum a-list pensi nelitum damji, labangke alangli ahin aphan labangso a-list doma dam pen labang nelitum kopi abangphu abiform an abangke accept thaipo, receive po pusi nelitum ning chethe pensi pini labangso pherangke amei pen nelitum ko-ansi alam pangdak chotlo.